Section numéro 1 de Poètes maudits, sans titre, par Paul Verlaine, enregistré pour LibriVox.org par Françoise. Les sages d'autrefois, qui valaient bien ceci, crurent, et c'est un point encore mal éclairci, lire au ciel les bonheurs ainsi que les désastres, et que chaque âme était liée à l'un des astres. On a beaucoup raillé, sans penser que souvent le rire est ridicule autant que décevant, cette explication du mystère nocturne. Or, ceux-là qui sont nés sous le signe Saturne, fauve planète, chère aux nécromanciens, ont entre tous, d'après les grimoires anciens, bonne part de malheur et bonne part de bile. L'imagination, inquiète et débile, vient rendre nul en eux l'effort de la raison. Dans leurs veines, le sang, subtil comme un poison, brûlant comme une lave et rare, coule et roule, en grésillant leur triste idéal qui s'écroule. Tels les Saturniens doivent souffrir, et tels mourir, en admettant que nous soyons mortels, leur plan de vie étant dessiné ligne à ligne par la logique d'une influence maligne. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section 2 des Poètes maudits. Grotesque de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org. Grotesque. Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien, l'or de leur regard, par le chemin des aventures, ils vont, haillonneux et hagards. Le sage, indigné, les harangue, le sot plaint ses fous hasardeux, les enfants leur tirent la langue, et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicules, et maléfiques en effet, ils ont l'air, sur les crépuscules, d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leurs aigres guitares, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rit et pleure, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc, allez, vagabonds sans trêve, errez, funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie pour châtier comme il le faut l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut. Et, vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent, et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse, et tout vous navre, et, quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups. Fin du poème. Ce poème est dans le domaine public. Section 3 de Poètes maudits. Nevermore par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, « Quel fut ton plus beau jour ?» fit sa voix d'or vivant, sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique. Un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées!
et qu'il bruit avec un murmure charmant le premier oui qui sort de lèvres bien-aimées. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Isabelle Bram. Section 4 de Poètes maudits. Après 3 ans, par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé. J'ai tout revu. L'humble tonnelle de vigne folle avec les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin, et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent. Comme avant, les grands lys orgueilleux se balancent au vent. Chaque alouette qui va et vient m'est connue. Même j'ai retrouvé debout la Véléda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue. Grêle, parmi l'odeur fade du réséda. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Isabelle Bram. Section numéro 5 des poètes maudits. Mon rêve familier par Paul Verlaine, enregistré pour LibriVox.org. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue, et que j'aime, et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur, transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir, en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et, pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section numéro 6 de Poètes maudits. L'angoisse de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Nature, rien de toi ne m'émeut, ni les champs nourriciers, ni l'écho vermeil des pastorales siciliennes, ni les pompes aurorales, ni la solennité dolente des couchants. Je ris de l'art, je ris de l'homme aussi, des chants, des vers, des temples grecs et des tours en spirale qu'étirent dans le ciel vide les cathédrales. Et je vois du même œil les bons et les méchants. Je ne crois pas en Dieu, j'abjure et je renie toute pensée. Et quant à la vieille ironie, l'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parlât plus. Lasse de vivre, ayant peur de mourir, pareil aux briques perdues, jouer du flux et du reflux, mon âme pour d'affreux naufrages appareille. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section 7 de Poètes maudits. À une femme par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. À vous ces vers, de par la grâce consolante de vos grands yeux où rit et pleure un rêve doux. De par votre âme pure et toute bonne,
à vous ces vers, du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups et se pendant après mon sort qui l'ensanglante. Oh, je souffre affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme, chassé d'Éden, n'est qu'une églogue au prix du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un ciel d'après-midi, cher, par un beau jour de septembre attiédi. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Isabelle Bram. Section 8 de Poètes maudits. Il bacio par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Baiser, rose trémière au jardin des caresses, vif accompagnement sur le clavier des dents, des doux refrains qu'amour chante en les cœurs ardents, avec sa voix d'archange aux langueurs charmeresses. Sonore et gracieux baiser, divin baiser. Volupté non pareille, ivresse inénarrable, salut. L'homme, penché sur ta coupe adorable, si grise d'un bonheur qu'il ne sait épuiser. Comme le vin du Rhin et comme la musique, tu consoles et tu berces, et le chagrin expire avec la moue en ton pli purpurin. Qu'un plus grand, Goethe ou Will, te dresse un vers classique. Moi, je ne puis, chétif trouvère de Paris, t'offrir que ce bouquet de strophes enfantines. Sois bénin, et pour prix, sur les lèvres mutines d'une que je connais, baiser, descends et ris. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Isabelle Bram. Section 9 des Poètes maudits. Cauchemar de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org par Françoise. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des ballades d'Allemagne qu'à travers villes et campagnes, et du fleuve à la montagne, et des forêts au vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène, sans bride, ni mort, ni reine, ni hop, ni cravache, entraîne parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume ombrait son œil qui s'allume et s'éteint. Tel, dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile du nord frais qu'un subit orage effraie, par l'air que la neige raie, son manteau, se soulevant, claquait au vent, et montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire luisaient en des cris stridents 32 dents. Fin du poème. Ce poème fait partie du domaine public. Section 10 de Poètes maudits. Soleil couchant par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves, comme des soleils couchants sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent pareils à des grands soleils couchants sur les grèves. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Nathalie Mussard. Section 11 de Poètes maudits. Crépuscule du soir mystique par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org.
Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon de l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse où mainte floraison dahlia, lys, tulipe et renoncule s'élance autour d'un treillis et circule parmi la maladive exhalaison de parfums lourds et chauds dont le poison dahlia, lys, tulipe et renoncule noyant mes sens, mon âme et ma raison mêle dans une immense pâmoison le souvenir avec le crépuscule. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Nathalie Mussard. Section 12 de Poètes maudits. Sub Urbe de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Les petits ifs du cimetière frémissent au vent hiémal dans la glaciale lumière. Avec des bruits sourds qui font mal, les croix de bois des tombes neuves vibrent sur un ton anormal. Silencieux comme les fleuves, mais gros de pleurs comme eux de flots, les fils, les mères, elles veuves, par les détours du triste enclos, s'écoulent, lente théorie, au rythme heurté des sanglots. Le sol sous les pieds glisse et crie. Là-haut, de grands nuages tors s'échevèlent avec furie. Pénétrant comme le remords, tombe un froid lourd qui vous écœure et qui doit filtrer chez les morts, chez les pauvres morts, à toute heure seuls et sans cesse grelottant, qu'on les oublie ou qu'on les pleure. Ah, vienne vite le printemps et son clair soleil qui caresse, et ses doux oiseaux caquetants, refleurisse l'enchanteresse gloire des jardins et des champs que l'âpre hiver tient en détresse, et que, des levers au couchant, l'or dilaté d'un ciel sans bornes, berce de parfums et de chants, chers endormis, vos sommeils mornes. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Françoise. Section 13 de Poètes maudits. Dans les bois de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. D'autres, des innocents ou bien des lymphatiques, ne trouvent dans les bois que charme langoureux, souffle frais et parfum tiède, ils sont heureux. D'autres s'y sentent pris, rêveurs, d'effroi mystique, ils sont heureux. Pour moi, nerveux, et qu'un remords épouvantable et vague affole sans relâche, par les forêts je tremble, à la façon d'un lâche qui craindrait une embûche ou qui verrait des morts. Ces grands rameaux jamais apaisés, comme l'onde, d'où tombe un noir silence avec une ombre encore plus noire, tout ce morne et sinistre décor me remplit d'une horreur triviale et profonde. Surtout les soirs d'été, la rougeur du couchant se fond dans le gris bleu des brumes qu'elle teinte d'incendie et de sang. Et l'angélus qui teinte au lointain semble un cri plaintif se rapprochant. Le vent se lève, chaud et lourd, un frisson passe et repasse, toujours plus fort, dans l'épaisseur toujours plus sombre des hauts chênes, obsesseurs, et s'éparpille ainsi qu'un miasme dans l'espace. La nuit vient, le hibou s'envole, c'est l'instant où l'on songe au récit des aïeules naïves. Sous un fourré, là-bas, des sources vives font un bruit d'assassins postés se concertant.
Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section 14 de Poète maudit. Nuit du Walpurgis classique de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. C'est plutôt le sabbat du second Faust que l'autre. Un rythmique sabbat, rythmique, extrêmement rythmique. Imaginez un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Des ronds-points. Au milieu, des jets d'eau. Des allées toutes droites, sylvains de marbre, dieux marins de bronze. Ça et là, des Vénus étalées, des quinconces, des boulingrins, des châtaigniers, des plants de fleurs formant la dune. Ici, des rosiers nains qu'un goût docte effila. Plus loin, des ifs taillés en triangle. La lune d'un soir d'été sur tout cela. Minuit sonne, et réveille au fond du parc aulique un air mélancolique, un sourd, lent et doux air de chasse, tel, doux, lent, sourd et mélancolique, l'air de chasse de Tannhäuser. Des chants voilés de corps lointains, où la tendresse des sens étreint l'effroi de l'âme en des accords harmonieusement dissonants dans l'ivresse. Et voici qu'à l'appel des corps s'entrelacent soudain des formes toutes blanches, diaphanes, et que le clair de lune fait opaline parmi l'ombre verte des branches. Un Watteau, rêvé par Raffet. S'entrelacent parmi l'ombre verte des arbres d'un geste alangui, plein d'un désespoir profond. Puis, autour des massifs, des bronzes et des marbres, très lentement, dansent en rond. Ces spectres agités, sont-ce donc la pensée du poète ivre? Ou son regret? Ou son remords? Ces spectres agités en tourbes cadencées, ou bien tout simplement des morts? Sont-ce donc ton remords, ô rêvasseur, qu'invite l'horreur? Ou ton regret? Ou ta pensée, hein? Tous ces spectres qu'un vertige irrésistible agite, ou bien des morts qui seraient fous? N'importe. Ils vont toujours, les fébriles fantômes, menant leur ronde vaste et morne, et tressautant comme dans un rayon de soleil des atomes, et s'évaporent à l'instant humide et blême, où l'aube éteint l'un après l'autre les corps, en sorte qu'il ne reste absolument plus rien, absolument, qu'un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Françoise. Section 15 de Poète maudit. Le Rossignol de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi, s'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur, mirant son tronc plié d'aune au teint violet de l'eau des regrets, qui, mélancoliquement, coule auprès, s'abattent, et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite en montant apaise, s'éteint par degrés dans l'arbre, si bien qu'au bout d'un instant on n'entend plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix, ô si languissante, de l'oiseau qui fut mon premier amour, et qui chante encore comme au premier jour, et, dans la splendeur triste d'une lune se levant blafarde et solennelle,
une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure, l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Françoise. Section 16 de Poète maudit. La chanson des ingénus de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Nous sommes les ingénus, au bandeau plat, à l'œil bleu, qui vivons presque inconnus dans les romans qu'on lit peu. Nous allons entrelacés, et le jour n'est pas plus pur que le fond de nos pensées, et nos rêves sont d'azur. Et nous courons par les prés, et rions et babillons, des aubes jusqu'aux vesprées, et chassons aux papillons. Et des chapeaux de bergères défendent notre fraîcheur, et nos robes, si légères, sont d'une extrême blancheur. Les Richelieu, les Caussades et les chevaliers Faublas nous prodiguent les œillades, les saluts et les hélas. Mais en vain, et leurs mimiques se viennent casser le nez devant les plis ironiques de nos jupons détournés. Et notre candeur se raille des imaginations de ces raseurs de murailles, bien que parfois nous sentions battre nos cœurs sous nos mantes, à des pensers clandestins, en nous sachant les amantes futures des libertins. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Isabelle Bram. Section 17 de Poète maudit. Monsieur Prudhomme de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Il est grave, il est maire et père de famille. Son faux col engloutit son oreille. Ses yeux, dans un rêve sans fin, flottent insoucieux, et le printemps en fleurs sur ses pantoufles brille. Que lui fait l'astre d'or, que lui fait la charmille où l'oiseau chante à l'ombre, et que lui font les cieux, et les prés verts, et les gazons silencieux. Monsieur Prudhomme songe à marier sa fille avec Monsieur Machin, un jeune homme au cossu. Il est juste milieu, botaniste et pansu. Quant aux faiseurs de vers, ces vauriens, ces maroufles, ces fainéants barbus, mal peignés, il les a plus en horreur que son éternelle coryza. Et le printemps en fleurs brille sur ses pantoufles. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Isabelle Bram. Section 18 de Poète maudit. L'ombre des arbres dans la rivière embrumée par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Le rossignol qui du haut d'une branche se regarde dedans croit être tombé dans la rivière. Il est au sommet d'un chêne et toutefois il a peur de se noyer. Cyrano de Bergerac. L'ombre des arbres dans la rivière embrumée meurt comme de la fumée, tandis qu'en l'air, parmi les ramures réelles, se plaignent les tourterelles. Combien, ô voyageur, ce paysage blême te mirablême toi-même, et que triste pleuraient dans les hautes feuillées tes espérances noyées. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Hermann Roskams en France, décembre 2013. Section 19 de Poète maudit. Malines par Paul Verlaine.
enregistré pour LibriVox.org. Vers les prés, le vent cherche noise aux girouettes, détail fin du château de quelque échevin, rouge de briques et bleu d'ardoise. Vers les prés clairs, les prés sans fin, comme les arbres des féeries, des frênes, vagues frondaisons échelonnent mille horizons à ce Sahara de prairies. Trèfle, luzerne et blanc gazon. Les wagons filent en silence parmi ces sites apaisés. Dormez les vaches, reposez doux taureaux de la plaine immense, sous vos cieux à peine irisés. Le train glisse sans un murmure, chaque wagon est un salon où l'on cause bas, d'où l'on aime à loisir cette nature faite à souhait pour Fénelon. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Hermann Roskams en France, décembre 2013. Section 20 de Poète maudit. Le ciel est par-dessus le toit de Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Le ciel est par-dessus le toit, si beau, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche, dans le ciel qu'on voit, doucement teinte. Un oiseau, sur l'arbre qu'on voit, chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà, pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Enregistré par Françoise. Section 21 de Poète maudit. Pantomime par Paul Verlaine. Enregistré pour LibriVox.org. Pierrot, qui n'a rien à clitendre, vide un flacon sans plus attendre, et pratique entame à pâté. Cassandre, au fond de l'avenue, verse une larme méconnue sur son neveu déshérité. Ce faquin d'arlequin combine l'enlèvement de Colombine et pirouette 4 fois. Colombine rêve, surprise de sentir un cœur dans la brise et d'entendre en son cœur des voix. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.